Fenómeno del Niño mayjt'äwi pachaxa jan walt'ayawayiwa provincia Pacajes uksa municipios markanakaru. Provincia Pacajes, municipio de Corocoro markanxa, uywampiwa yaqhipa comunidadanakanxa jakasipxaraki. Fenómeno del Niño pacha mayjt'äwinakawa puriwayaraki wayra thayanaka, utanakasa aparatawa uñjasiwayaraki. Juyphirakiwa ukatxa aynacht'awayaraki yapunakaruxa. Yamakisa jallux wali juk'akiwa purxatawayarakitapa, sasawa arst'aniwayi Agustín Quispe Mamani, honorable alcalde irpirixa. Ukatxa más que todo, juyphi q'al fracasaba aka marax jan ist'apxituti, janilak jallux jallxiti, entonces un poco aka marax jan jamakis sum sarantapkati, ¿no? Porque umat q'al aynacht'apxawa ukhamakiw, kullaka. Gobernación Departamental La Paz markan uksa tuqirux purt'asiwayatapawa mä informe. Ukhamata yatiyasa, pacha jan walt'äwinakata aynacht'äwi utjawayiki yapunakata. Uksa tuqitxa janikirakiwa yäqawixa utjawayikirakitapati. Jay ukatawa gobierno municipal Corocoro tuqitxa, kunjamas yanapt'anakx purt'awayarakitapawa aynacht'ata markanakaruxa. Ukhamarusa, juk'a presupuesto qullqikiwa utjarakitapa, jay ukhamata arst'aniwayi irpirixa. Gobierno departamental jani ancha sum atención utjarakit, ¿no? Claro, sapxitu churapxamas, pero aka semana o mä semana después también mä semana ukhamaki seguimiento, pero janinaka khurjaythap, ¿no? Sigue lurasipxi, entonces, chaw kunakax mistusinpacha, no sé, kun ayudanakamp, chikata sapxitu kun alimentos, chikata perforación de pozospa, como, jani mä decisión utjkit, ¿no? Gobierno departamento tuqun.